La donzelletta Affilar la vecchiarella Incontro là dove si perde il giorno E novellando vien del suo buon tempo Quando ai dì della festa Ella si ornava Ed ancor sana e snella Sole a danzar la sera In tra di quei che ebbe compagni Dell'età più bella Già tutta l'aria in bruna Torna azzurro e sereno E torna all'ombra Giù da colli e da tetti Al biancheggiare della recente luna Or la squilla Dà segno della festa che viene Ed è quel suon di resti Che il cor si riconforta I fanciulli gridando Sulla piazzola in frotta E qua e là saltando Fanno un lieto rumore E intanto riede alla sua parca mensa Fischiando il zappatore E seco pensa Al dì del suo riposo Poi quando intorno È spenta ogni altra face E tutto l'altro tace Odì il martel picchiare Odì la sega del legnaiol Che veglia nella chiusa bottega Alla lucerna e s'affretta E s'adopra Di fornir l'opra Anzi il chiarir dell'alba Questo di sette È il più gradito giorno Pien di speme e di gioia Di man tristezza e noia Re carandure E dal travaglio usato Ciascuno in suo pensiero Farà ritorno Garzoncello scherzoso Cotesta età fiorita È come un giorno d'allegrezza pieno Giorno chiaro, sereno Che precorre alla festa di tua vita Godi, fanciullo mio Stato soave Stagion lieta Ecco testa Altro dirti non vu Ma la tua festa Canco tardi a venir Non ti sia grave